Hello, ka sut ṭha cio maw? Tu ka sim dingmi a chep 10 pawl hi nitin ih kan bo ah ih kan ton tehmi, kan ṭulmi, thazaang peknak a si maw? A pakhatnak ah cu na zuam lo a si le mi dungah na tang ding. Mi kan bang duh ih kan ṭhanso duh ih, mi vek ih kan naih duh, kan si duh a si ahcun kanmah rori in kan zuam a ṭul. A pahnihnak ah cu theihkaunak na nei lo a si le mi ih an lo simmi kha na ngai ding. Ih nangmah in bahutu ṭah tla zianghman na nei lo, ca tla na siar paih lo, theihkaunak, knowledge maw, zianghman na nei lo a si le cu mi an lo simmi kha na ngai rero men, a ngaitu lawng na si ding ih zianghman nangmah in na simsal ding na nei zik lo. Cun a pathumnak ah cu nangmah le nangmah na fial awk lo a si le mi nih an lo fial ding. Ih curuangah kanmah le kanmah hi zaangzel loin maw thil ka tuah dingmi khalah a thaizing ah neta ah ka tuah leh ding ti vek si loin tu rori ah khan kan tuah ding kan neihmi tete kha tuah a ṭul, kanmah le kanmah kha fial awk thiam a ṭul. Cun a palinak ah cu, terhfak hlah aw, farahnak a si a ti. Pek hi siang takin kan pek a si ahcun kan neih lo khalah a pek a theih. Ih siang tak ih petu pawl hi a tlasam tla ka hmu hrih hai lo, keimah ih ka hmuhnak ahcun maw, curuangah, pek hi, terhfak hi farahnak sawn a rak si. Cun a panganak ah cu na thinsia hlah aw. Na thinheng ringring hlah aw, na hmel a sia thei ti. Kan hmel kha thinheng hmel ringring le, thinsa hmel kan si ahcun kan hmel ngai tla hi a rak sia lanta thei cu. Cun, a paruknak ah cu duh awk tuk hlah aw, na dinhmun tla kha a niam thei a ti. Keimah ka si bik, keimah lo cu keimah, keimah kan ti maw, kanmah na ci tak kan duh awk si le kan dinhmun khi a sia thei. Kan dinhmun kha a niammi a si thei maw? Cun a pasarihnak ah cu, mi na sik nei tuk hlah, mi ik sik nei tuk hlah, nangmah lawng na tang thei ti maw? Mi na sik kan neih tuk le mi kan thik tuk ahcun zohman in kom paih lo ding, kanmah lawng kha ṭhi cian takin kan tang thei. Cun a pariatnak ah cu mi paisa fir hlah, mi camsiat hlah, na sia na ngah thei a ti. Mi fifir tla hi a ṭha lo, mi camsiat tla hi mah hnenah a thleng sal thei ti kha si cu. Cun, a pakuanak ah cu harsatnak na ton lai ah khan le na tuar lai ah khan ṭap hlah aw ti. Na ral pawl kha an lungawi thei ti, an in diriam thei maw? Harsat kan ton khi an hmuh tikah, rak lungawi rero tu tla an um thei. Curuangah harsat kan ton khal le langter hlah uhsi, ṭap hlah uhsi. Cun a pahranak ah cu, ziang ziang na tuah khal le, ziang vek na tuah khal le, nangmah kha na thupi bik, nangmah hi a pakhatnak na si, nangmah ta na si, nangmah ih ti thei lo tiangin kha midang hrang kha va ruat hlah, nangmah kha na thupi bik ti kha thei ringring aw, hngilh hlah aw ti. Tampi ka lungawi.